خب دوستان عزیز خونه برآوردگیمون این همین تراسه کلان تراسه که خب دوشنبه خوجند میره ای همین تراسه 800 متر درونه این همین پاورود میدره ما کارینتی اینجا مرکز سوداه اینجا تراسه من اینجا باغ چیزی هست کارینتی را اینجا ما ایسو خوجند میره ایسو طرفی شهر. ассалому алайкум тамошобинони ютуб махсусан канали маъмур азия. дӯстони азиз ҳама вақт ҳамин молда мегардем мол сёмка мекунем ису ферма перма анакни имрӯз иншоалло хонаи фурӯшӣ сёмка кардастем аз ноҳияи варзоб тарафи ҳами варзоб гесай бародаро хонаи тайёр фурӯшӣ аст ёзи ай берунаш сёмка кардастем хона айнами забори симблоки баландсар мешава территорияш خب میرود تا نمی کریشه سر تمام شده نمی تا نمیگیره برادرها. خب حاضر مایده درو میدرویم چی داره چی نداره شرایطش چخیل همش میفهمونیم چند در خونه پدوالش هم داشته همش نشون میدیم برادرها. ویدیو را نگذارونده همه جاش تماشا کنین یک تا لایک بگذارین برادرها. اگر شما هم نخرین یگان آدمی میبروه که همین تریتوریا خونه کوفته گشتگی آدمو میبروه هوایی رو برساده مقصد بعد همین تریتوری آدمو تماشا کرده است باشین همین تریتوری وارزوبگیس هم گروپودا پان کنیم همینجا همین تریتوری با بگیره سوزه درونی خودی میشود دیگه میشود طرفی پلیساش بسیار میشود خیلی گپور بسیار نمیکنیم مایده درونی خونه حولی میداریم هم ماشین نشون میدیم برادر. خب اینا حولیش برادر خب من حولی مایده روزا میداریم خب اینجا تو سیم بلوک هم فیلم میره ایسو خیلی نشون دادگیم ایسو باقای ایسو نشون خیلی سیم بلوک تو او کنجا ایسو باقای خلاص همکه تریتوریا دستاتشنه جایی که شده به مالو زندگی کرده میشود اینا را صاحبش گرفته میره باید سالده شیدن درخت های بعضی بینا اگر اوچش هم شروع کرده چotki کرده موندگیه درخت ها هستن درخت سیبای با فیلم درخت های میوه دهنده است پدوال مدوال هم ماشین شو میتیم برادرم جای گل پول میکنین اینجا باغ درخت ها 100% کلان شدگی وجه میوه میتید مقصد همین 100% زندگی کرده میشود ایسو تریتوری هم چی هست این بلوک های منم خیلی میروه برادرم حاضر ما درونی خونه را نشون میدیم اول یا بیرون را نشون میدیم جای زوراویز ما منظره را نشون میدیم ایسا خونه اولی مردم نشون میدیم اینا ای بالا هم خیلی نشون میدیم اینا منظره را بینین انشالله که چوتکه 100% جای با دواش هم یک بهای دیگه بهترین بود هوا منم خیلی خب این از طرفی چی شای باغشه خب آنها پدوال ها؟ بله سه پدوال در دولون بود خب آنها اکنون پدوال ها رو نشون میتیم آنها خونه شکتور کردگی با میتونه خطان فسادی دل خواهی خطان ها بکنی ای بالای شکتور خب آنها اکنون پدوال میداریم بردن یا تایی لیسینسه با گردیراب میگن هم خیلی جاپ ها دوره برای چیز چولا مونده خب اینجا حجت خونه خیلی نشون دادیم آنها راه چقدی میایین ایسو سه خونه پدوال داشته برادرم شرایطش برای زندگی 100%. انا اینجاش هم که میدارین کاریدور و دو طرف دو تا خونه داره و درونش اولی هم خیلی منالیت خط ایستادگی با شما میتونید اینجا رو بای کده شکتور زده با دیگه بایی هم که نمیشه اینجا نکی هزیم خونه دارم به حد زور بوده خب انا دیگه خونه شای برادرم یک کاریدور رو دو تا خونه ایده دستاتشنه کلونه خونوشم خب مساحت زمین همگی 4 سوتیق بوده است خب همه هم امارات داخل میشه خونه چی چیزی که باشد درخت های فقط همین چیزای خودشون میگیرن تمام انا اکنون خونه رو نشون میتیم برادر خونه هایی که ремонт кардагӣ тайёр барои зиндагӣ. Хоб су тав падвалай нишон додем хай. Як калидори ду хона пиши се хона.
ана лестница қати мебуроен иҷа ҳисоби балконай боз бо хонашам нишон метем бародаро. Ана бародаро ана лестница қати биромадем. Хоб иҷа гуфтем ки ина балконай шумо аввал як бор манзараро тамошо кунем бародаро. ҷо беҳад ҷои хуб ай. Беҳад ҷои хуб. Хоб акнун хонаро нишон метем. Иҷа мане то ба я ҳисоби балкон ай да. Хоб майда майда дурини хона. Чанд дар хона иҷа? Се дар хона, як хуни, як бани, як коридор. Тамом акнун аз дар омада нишон метем ҳамаша. Хоб дӯстон аз ина ай дар омадем. Акнун хонаро якта ба якта нишон метем. Хеле калидор ай. Хонаи гуфти урусо хонаи уютни ай. Хоб чотка, хоб тараф як хонай, тараф як хонай. Хоб ҷо як хонай, ҷо аз бо ҳамаша подробно нишон метем ана. Якум дар омадем тарафи чап. Меҳмонхонаи ба фикрама. Хонаро шаку подробно чанд ба чанд ай напурсидему. Хай бо ба телефон чӣ мекунем гап мезанем хатон подробно маълумотро мегирем. Хону 6 ба 3. 6 ба 3? 6 ба 3, 5 ба 3. Мана бародаро. Абои задагӣ 100%. Рост меен омада зиндагӣ кардан мегирем да. Ягон хеле ташвишу расход надорад да. Дарошонам дарои нормални задагӣ мана люстро. Хоб. Тезаш ай тараф. Ана акнун мегзарем ба хонаи дигарӣ. Ай калидор медиҳед акнун дасти рост. Як хонаи дигар, хонаи дӯстони азиз. Потолокҳои хушрӯзадагӣ, люстра, абой. Хоб, ишам тирезаш ай тараф. Ишам ҳамун тақрибан ҳамун размера. 6 ба 3 ай, 5 ба 3 ай хел. Ана бародаро. Хоб, ана акнун та полай ба фикр ман ҳамаш. Та ҳамаш полай бародаро. Ане кухня буда, ошхона яъне. Бемалол чида. Мебел пебелша мечаспонем. Зимистонда ами дарунда полни ҳама шароито карда мешавад. Хай осунуш бая баняй. Ҳамаи шароитро дорад. Хоб. Баъд анаи хона. Хонаи ҳам мешитагӣ ам. Мана бародаро. Ана ишам. Поёна полни хел тахтазадагӣ. Хоб тавш полай ҳамаш. Мана я абой задагӣ ай. Потолокоша мана. 100%. Хоб дӯстони азиз хонао 100%. Хай диден ҳамаша. Анаи кардорай. Чӣ хеле гуфтем барои зиндагӣ 100%. Меёед сразу. Сабаби зиндагӣ маблағ дар кора. Сабаби фурӯхтанша баъзеода интерес мешавад. Сабабша ина акам гуфтестае ки инами ки қас сум дар кор шуда яка мушкилӣ шуда. Хай якумш ки мушкилиша осон кунад. Боз ина харидоро боша марамат. Муомилаи хушрӯ карда метиҳад бо ай нархи гуфтагӣ. Нарх навош 470,000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад.